Un día perfecto en la playa hasta que su celular decidió darse un chapuzón. Y ahora cada vez que intenta cargarlo le aparece el temido mensaje de detección de humedad. Intentó secarlo, pero el mensaje siguió ahí, bloqueando la carga y dejándolo sin batería. Así que no queda más que cambiar la placa de carga. Si no, su celular no volverá a recibir energía. Después de una instalación precisa, este Samsung S24 Ultra vuelve a cargar sin problemas. Para mayor información, escríbenos.